A paz está a chamar. Aceptar ou rexeitar. 30 de xaneiro, Día da non violencia e a paz.